Themgao Elisha in Sunam numeinu chapa athi a kona ahinsa. Hiche hi Lengte nina bung 4 chang 18 na pat chang 37 sunga chun akimun ahi. Sunem kho a chang at phat laijin, lou a chang at ho vetup a pang apa henga din, mihaonu chapa chu achetan ahile, photlot louvin alu chu na ahinsan, apa koma akap chah jengin, "Kalu anai, kalu anai," tin asam tai. Hichun apan soh khat cha achapa chu anu koma apui loi din aseijin ahile, sohpa chun apui tai. Hichun anun achapa chu Sunkim geijin akipomin ahinlah, Sunkim chun ahanat in aheina hu abeijin, chapang chu athitan ahi. Hichun anun chapang chu Elisha gena indan a apotouvin, jalkhun a ajamin, kotpi anung kamkhumin, chuin mihaonun soh khat le sangan akigontup min, Elisha themgao henga din sangan chunga touna aphan atouvin, asohpa jah a, "Sangan hi halhaijin lhaisah jengin, kaseipeh loule olchehsah hihelin," atin. Hitihin Elisha umna Karmel mol sang geiyin mihaonu chu achetai. Themgao Elishan mihaonu gamlatah a kona amun, asohpa Gehazi jah a, "Ven, Sunam kho a numeinu chu ahunge, ama le ajipa chule achapa damdama hinauvam gadong loijin," ati. Hichun mihaonu Elisha koma ahung lhun phatnin, amasanga abohkhumin, akengphang atuin, "Kapu, nahenga chapa kathum kha am? Hibangin neikhohsah dan kati lou ham?" ati. Elishan chapangpa thi ahet phatnin asohpa Gehazi jah a, "Katenggol choijin lhailoijin lang, chapangpa chunga ana koijin, chule lampia koimacha jong nahoupa lou ding ahi," tin asol tai. Chule mihaonun Elisha koma asei kit in, "Hingjing Pakai le nang dia kakitahna pana kihahsel kahi, nadalha ponge," ati jeh chun ani lhonin mihaonu in langa ahung kile jel lhon tai. Elisha ahung lhun chun achangseh in insunga alut in, chapangpa athisa jalkhun a kijam amun, Elishan kot akhah in Pakai henga ataovin, chapangpa chunga chun akijamin, chapangpa kam le akam, amit le amit, akhut teni le akhut teni asuton ahi. Chapangpa chunga Elijah akilhun jang chun chapangpa tahsa ahung lum pan tai. Abanin Elisha athouvin, indan sunga chun avahlen, chuin ache kit in, chapangpa chunga chun akijam kit tan ahile, chapangpa chu ahinna hu ahung um kit tan, sagi vei ahaijin, chuin amit ahasah pai tai. Hichun themgao Elishan Gehazi chu naosennu kou din asolin, naosennu ahung phatnin Elishan ajah a, "Hin nachapa hi," atin, achapa chu apetai. Chutah chun mihaonu themgao Elisha kengphang bula abohkhumin, amaitol a asulut in, chuin achapa akipuijin apotdoh tai.